Wi t-id-ittwalin di TQ5, mazal-aɣ nettruḥu seg tɣemmert ɣer tayeḍ n Tmazɣa. Ad d-nettawi udmawen, ama n tẓuri, ama n tsertit, ama n tussna, ar taggara. Tikkelt-a, d tarbaɛt Aza Band i ɣ-d-iruḥen si Santa Cruz. Usan-d ar daki ar Montréal, acku tella tfaska n tamaziɣt daki i d-suddsen watmaten-nneɣ imarukiyen. I lmend n wannect-agi, ad nruḥ ad ten-id-seqsi, ad s-iniɣ i Fataḥ d Muḥemmed, azul fell-awen, Fataḥ. Azul, a Sidi Racid. Azul. Azul imsefliden. Ma ulac aɣilif, ad d-teḥkuḍ kiki Aza Band. Nemlal akkenni waḥed ma tecfiḍ 2005, 2009 di Santa Cruz. Nexdem-d tadwilt akkenni, safi tura waḥed, acḥal, 17 iseggasen aya. Ibaṭ lḥal. Wi fna teḥkuḍ kiki amezruy n Aza, amezruy-ines, amek i d-lul. Xlas, nekki d Muḥemmed, la neskar aẓawan zeɣ useggas n 93. Ɣ tmazirt, après, nacki-d s les États-Unis, l-ewwel Muḥemmed izgur-iyi-d, iɛic ɣ la côte est, après nekki lliɣ la Californie. Nemsawal nit, nnan-it ixeṣṣ ad nebdu, ad nesker, ad nekri yat tarbaɛt n Aza. Yat tarbut n Aza. Nekri tarbut n Aza ɣ luqt-an, 2003. 2003 nekri tarbut n Aza, nsejjel l'album izguren, isem-nnes Marikan. Sniɣ ara deg lbabur iriɣ Marikan, asiɣ ur gis aqsam ur gis idwan. Iktent llan imidden li dit-neɣ illan z l-ewwel, ɣaman dima, llan z l-ewwel, ilin midden ur dit-neɣ llin, llan medden ara, zeɛma ftan, ackin-d midden yaḍna. Ɣikkad Aza, ɣikkad li tga, ɣikkad tga kra n 7 snin ayad s la forme li dars illan, ilin deg-s snat tirbatnin li skaren les saxophones. Donc, netni, ili Russell wad li d-ḥran zud ɣikkad keyboard player. Donc, Muḥemmed, kenwi tebdam di sin yid-wen, après tuɣalem. We actually started with some people before. Okay. In 2003, those people, they're not in the band anymore. Anymore, yeah. But for now, there is the two of us, Fatah and Mohammed, and then there is Genoa on saxophone and Elizabeth. We have a bass player. His name is Pete, and then Kevin Dinoto. They're not here with us, the bass player and the drummer. So we have Brahim Fribgane, who's gonna join us on the drums, and we have Russell, who plays keyboard, and he's a new member of the band. Member, okay. Fataḥ, wacu ken-yewwin daki à Montréal? Comment, c'est yat tafugla n Imaziɣen. Tafugla, tafaska, tafaska. Ya tafugla, tafaska, kunna restiyem tafaska. N Imaziɣen n Montréal. N Montréal. Imaziɣen n Montréal. Teskert yat l'association, restiyem l'association n Anir, la première édition n snad. Aseggas-a. Aseggas-a, nsawel nsi-tneɣ nani, awdati la première édition, istufam ad tackim ad tgem, ad di-tneɣ tellam, naz awdin nekkni, aya, ineɣ tella la cause amaziɣ, ad tirgis, dagis nḥaḍer. Anda ma tella la cause amaziɣ ad truḥem, tanemmirt. Muḥemmed, ansi kent si Lmaruk? Qui, je suis de Ouarzazate. Ouarzazate. C'est le southeast of Morocco. And that's where I grew up. Ok. I Fataḥ, ansi-k keččini, si Lmaruk? Nekki giɣ zeɣ Imintanut. Yan lvillage meẓẓiyen, ara s-tinin Imintanut, illa ɣ Imintanut, tanut d lbir, ay, lbir, tanut, lbir. Acku netta illa ɣ le foothills of the High Atlas Mountains, ɣ illa. Illa ɣ l'Atlas. Ukan illa nger idraren. Iga zud, gar idurar, gar idurar, gar idurar, iga zud tanut. Tanut. Ok. Illa, iga lvillage, mačči village, ya small town. Illa nger Mṛakec d Agadir. Ah, ok. Nger Mṛakec d Agadir. Ya, ya. Tanemmirt-nwen Fataḥ, tanemmirt Muḥemmed. Ad nruḥ ad nseqsi imẓawanen i yellan fell-asen yid-wen. Tura nruḥ ad nwali abruy seg uẓawan-agi, anda ad nwalim s tmarikaniyin-agi, ad d-ɣennint akked terbaɛt n Aza. Qqimet yid-neɣ, ad nuɣal ɣer-wen. Atan aql-aɣ dagi akked Elizabeth, akked Genoa. D timarikaniyin, ttekkant di terbaɛt-agi n Aẓar. A wi yebɣan ad t-id-seqsiɣ, melmi i kecment di terbaɛt-agi n Aẓar, bduɣ ɣef Genoa. Genoa, you are from Santa Cruz, huh? Yes, born and raised. Born and raised. Tlul-d u tekker-d dinna. A wi yebɣan ad ɣ-d-tiniḍ amek i tkecmeḍ ɣer terbaɛt-agi n Aẓar? When did you join the Aẓar band? 10 years ago. 10 years ago. Yes. Wow. Yes, so it's been 10 years. I was 27 year old. This is how I remember. It's because my son was 3. That's the only way I can keep time. Okay. But yeah, so for 10 years now. 10 years. Yes. Teqqar belli 10 iseggasen akka i tekcem terbaɛt-agi n Aẓar, tecfa acku mmi-s yella yesɛa 3 iseggasen di leɛmer-is, tura atan 13 n iseggasen di leɛmer-is. I can see that your instrument is saxophone, huh? Yes, saxophone Always done that. And backup vocals. And what? And backup vocals. Texdem la chorale. Elizabeth, what about you? In Santa Cruz? No, I was born near Yosemite, California, and I was raised there. Raised there. When did you join the Aẓar band? Same time as Genoa, 10 years ago. What did you bring you to Aẓar band? Well, I was trying to join Aẓar for about 5 years. How did you hear about Aẓar band? In Santa Cruz, they're just the biggest band with the best musicians. So I always want to play with the absolute best musicians I can find. Oh, really? Oh, yes. Oh. And they are the best, the highest musicianship in Santa Cruz. U mačči d-tenna Elizabeth, nekk d akken tarbaɛt n Aẓar Band di Santa Cruz i d-yezgan di Californie, ur tufi ara imẓawanen i ten-yifen yakk dinna di tama-nni-nsen am Aẓar Group, d acu akka i ten-yeǧǧan kecmen tarbaɛt-agi. What are basically the instruments that you play with? Saxophone? Texas tenor saxophone, and backup vocals. My last question, both of you, I start with Genoa. Did you travel with Aẓar Band in Morocco? Not yet. Not yet. Not yet. We want to. We've been to Ireland, all over California, New Mexico, now Canada, Montreal, and hopefully soon Morocco. Morocco. And what about Elizabeth? Yeah, I'm always with Genoa, so it's the same. So all over California, U.S., New Mexico, Ireland, and now Canada, and Morocco soon. Soon, okay. Soon, yeah. Thank you very much. Thank you. So nice to see you. Genoa, thank you. Akka ur teqqar Genoa d Elizabeth, teqqar belli aṭas i nexdem tmeɣriwin, Aẓar Band yakk di Lmarikan, tura atnan di Montréal, ad ten-nwali tameddit-agi, u daɣen ssaramen ad ruḥen ar Lmerruk, anda akka ad cnun dinna d terbaɛt n Aẓar. Dagi d Mass Russell, netta d amẓawan di terbaɛt-agi n Aẓar Band, i ɣ-d-iruḥen si Californie, Santa Cruz. Azul fell-ak, Russell, azul. Hello. Yes. You know what does mean, azul? Azul. Hi. Ah, okay. Azul. Yeah, hi. Russell, when did you join Aẓar Band? Just recently. This will be my first performance with the band. Performance with band, okay. Yeah, premiere. Okay, good. You went to Morocco, huh? Yes, I've been there twice. Twice. Did you enjoy there? I love it. I love Morocco. Yeah, it's a beautiful country, great people, nice food. Really? Good times. Nice music as well? Oh, great music, yeah. Okay. Thank you very much. Yes. Azemz-lli n krunt, s uḥwac wammas n usay, mussa teɣri tɣima. Addad-is n flala. Ad kfuɣ tadiwennit-agi akked terbaɛt n Aẓar, Fataḥ d Muḥemmed. Nekk ukan s Yidir. Yidir, ṣafi sin iseggasen ugar i ɣ-yeǧǧa, wi yufan ad ẓreɣ d acu d aḥulfu-nsen. Fataḥ neɣ Muḥemmed, d acu i d aḥulfu, le sentiment, mi tesliḍ Yidir yemmut? Nekkni Yidir iga dar-neɣ zud une pyramide ɣer uẓawan amaziɣ, ad dar-neɣ iga. Iga ḥetta une référence, yektent ɣer uẓawan amaziɣ, igan amaynu, igan moderne. Donc, lliɣ nmeẓẓi, nekkni taɣarast-nnes tzuyed-aɣ-d. Teṭṭef ɣur-wen. Ya, tzuyed-aɣ bzaf, ma d as-ttinin, ɣer umareg lli neskar ɣer Aẓar, llan kra n midden lli ar gisen temnad netnin ay gan dar-neɣ role model, zeɛma des héros. Mačči des zéros, des héros. Héros, héros, ouais. Héros, yeah. Muḥemmed, d keččini, aḥulfu-inek ɣef Yidir? Yidir iga yan uẓawan, zeɛma yan unaẓur. Unaẓur. Anaẓur imeqquren dar-neɣ bzaf. Lliɣ yemmut, fiɛlan, nḥess-as, zeɛma, aẓawan amaziɣ, il a perdu, zeɛma, yan ssid igan un symbole. Ya, un symbole n tmaziɣt imeqquren bzaf. Ya. Ad ɣ-d-tawim, Fataḥ Muḥemmed, abruy tamecṭuḥt kan, tizlit n Yidir. Ad nesker un essai, un petit essai. Un essai. Acku ça fait longtemps. Cfiɣ amzun d iɣalli, ma d ibud wejbata, acqa lɣerb yettaggi, adrum ur yezmir ara, adrum ur yezmir ara. Yimur ad tisɣara, acfiɣ ad mmuteɣ ṭayi, ur ẓurayen agufrara, ur ẓurayen agufrara. Neɣ i asmi d-tura, lawn ala ɣyara, sfuḥeɣ di meqqar, zuxemzeɣ-t-id di lḥara. Neɣ i asmi d-tura, lawn ala ɣyara, sfuḥeɣ di meqqar, zuxemzeɣ-t-id di lḥara. Cfiɣ amzun d iḍelli ɣef tegnami umaggur, ackal yeɣli tiznat, tamurt ičča-tt unaɣur, tamurt ičča-tt unaɣur. Muqel-d deg-i ma yemma, wala ul-im amek iččur, neɣ i k-ičča mmi, taḥbult-agi d mmi tmur, taḥbult-agi d mmi tmur. Fusseɣ ɣef gma, ad beddeɣ ɣer-s imɣur, ya tafeɣ ɣur tuyat-iw, ya ur nesɛi tagmat meḥqur. Fusseɣ ɣef gma, ad beddeɣ ɣer-s imɣur, ya tafeɣ ɣur tuyat-iw, ya ur nesɛi tagmat meḥqura. Tanemmirt, tanemmirt, ayyuz, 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 ayyuz. Ihi, anda i tebɛet, ad nwali tameɣra-agi, axxam daki di Montréal. Aql-aɣ ihi newweḍ-d ar daki, axxam-agi, axxam n Merruk, i d-yezgan daki di Montréal, deg wammas, anda akka ad d-ɣennin akka tarbaɛt, akka i d-twalam akka tura, tarbaɛt Aẓa, ad twalim daki axxam n Lmerruk neɣ ammas adelsan amerrukan di le Centre culturel marocain de Montréal, ay yellan gar les partenaires n tmeɣra-agi. Azul. Azul, azul. Tamaziɣt? Non. Québécoise? Vous allez danser la danse marocaine? On a déjà dansé. Amazigh, vous avez déjà dansé? Oui, parfois. Wow. Bravo. Aql-aɣ daki, Meṣṭafa, Meṣṭafa yiwen gar wigad i d-yessuddsen tafaska-agi tamezwarut n Imaziɣen n Lmerruk daki di Lkanada. Sini Meṣṭafa, azul fell-ak. Azul fell-ak a gma-nu, azul i tujjan, i tsusit, berrek-d-aneɣ, mass, premier festival des Amazighs marocains à Montréal. Amek i wen-d-tusa tekti? Tucka-d mazal 2019 tucka, bac ad nḍeyyeɛ lmihrajan i Imaziɣen en général, umaḍal, ammas n ɣid, ammas n Montréal, Canada. Alors, lliɣ jusqu'à le Covid, نأجل الفكرة ar ɣas aseggas-a 2022. Nqerrer ad nekcim, nesket ɛla sin wussan, 64, 65, ɣer wayyur ad lliɣ le mois de juin. تعاون، شراكة مع دار المغرب، يعني دينا بزاف des partenaires ياضنين اللي شاركين أماس الغايد المهرجان، أماس تفوكرا اللي سانتيني، كانت تفوكرا س تمازيغت، إيويز. Alors, c'est comme ça, ça venait l'idée, c'était vraiment un événement qui s'est parti sur deux journées, le 24 et le 25 juin 2022. Akka i d-yessefhem Meṣṭafa, sin wussan, 24, 25 di yunyu, Hilila Meqqur, xedmen daki deg uxxam n Lmerruk neɣ Dar Lmeɣrib, i yellan seddaw ufus n l'ambassade du Maroc, akka. L'ambassade du Maroc, oui. Donc, tesɛam lemɛawana avec la participation de Dar Lmeɣrib aussi, eux qui ont donné, qui ont organisé avec l'association Anir des Amazighs marocains. L'association Anir, qui veut dire lumière, c'est ça ? Lumière, oui, c'est quelque chose éclairci, c'est Anir, c'est un nom berbère, amazigh. Et vous comptez maintenir cette Oui, chaque année, on pense que chaque année, on va le faire. On pense l'année prochaine, pourquoi pas les années qui s'en viennent. Ça dépend de la situation pandémique, ça dépend de toutes les situations. Et cette année, vous avez invité une grande troupe musicale, Aza, de Santa Cruz, Californie, très connue. Très, très connue, elle chante des chansons traditionnel, populaire. C'est un groupe à la présidence de Fettah Abou. C'est un grand musicien, oui, Mohamed, ouais. Tanemmirt-ik, Mustafa. Merḥba a Manu, merḥba bikum, a Mass Ndar, a Mass Nɣid, merḥba s télévision kabyle, a Mass Dar Lmeɣrib. Ṣaḥit. Tanemmirt.